Ari ambuye naira naine naira naine tapumulire kuno mwana we tapumulire kuno iweyo tsamira muru mwana we mwana iwe tikulandireni pa pologalamu yathu ino ya kudziwa baibulo langa. Pa pologalamu yathu yalero tikhala tikupitirizabe kuphunzira kuchokera buku limene la Mlaliki, ndipo tsiku la lero titenga nthawi kuphunzira kuchokera buku la Mlaliki chapter chake cha 8. Koma pologalamu yathu yalero muli ndi inenso m'bale wanu Vijelo Gondwe. Tikumbukire pologalamu imene yamatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu, amene akupitirizabe kutidziwitsa kofunika munthu kuti athe kudziwa baibulo lake. Takhala tikuphunzira kuchokera buku limene la Mlaliki, kuyambira Mlaliki chapter 1 masabata ambuyomo, ndipo kufikira tsiku la lero pamene tikulowa m'buku la Mlaliki chapter chake cha 8. Mlembi wa buku limeneli Solomoni anakamba zinthu zambiri zimene zizofunikira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndiponso mu chapter 8 anakambanso kufunikira kumene kuli kofunikira kuti munthu adzikukumbukira, makamaka kufunikira kokudza kumvera atsogoleri ako kapena kuwadziwa atsogoleri ako kuti ndi otani amene anditsogolera ine. Tikakamba za atsogoleri, akozokhala atsogoleri a president, akokhala atsogoleri afumu, akozokhala atsogoleri kaya apabanja kapena atsogoleri osiyanasiyana, onse aja ndi anthu onena kuti Solomoni anati zoti chinthu chofunika kuti akumbukire, tidziwe kufunika kwawo komanso kuti amvere. Ndipo kumene la Mlaliki chapter 8 tionapo mamakapo phunzira fundo zitatu zimene Solomoni anazifotokoza kwambiri buku limene la Mlaliki chapter chake cha 8. Fundo yoyamba anafotokoza kuti ndi bwino kudziwa komanso kumvera atsogoleri ako, uwadziwe kuti kodi amene anditsogolera ineyo amaganiza bwanji, amachita chani, komanso wamvere. Fundo yachiwiri imene Solomoni anayikamba buku limene la Mlaliki chapter 8 ndi fundo yokhudza kuti nthawi zina umatopeza kuti utsogoleredwa ndi anthu amene ali ozunza zawo. Ndiye kuti munthu aziziona bwanji zimenezo. Ndi anafotokoza kunena kuti tizindikire kuti ozunzanso anzawo nawonso chilango chidzawapeza. Ndiye fundo yachiwiri anatsimikiza kuti muona atsogoleri anu muwadziwe, koma chinanso imene muzindikire chinthu choti ngati atsogoleri anu amazunza zawo azindikire kuti nawonso tsiku lina lidzafika nawonso adzalandira chilango. Ndipo fundo yachitatu imene anayifotokoza ndi yonena kuti pokhala munthu umayenera kuti usachotse Mulungu ukafuna kupeza tanthauzo la zinthu zina m'moyo mwathu. Munthu suyenera kuchotsa Mulungu ukafuna kupeza tanthauzo la zinthu zina m'moyo mwathu. Pali zinthu zambiri zimene m'moyo mwathu muno zikamachitika munthu umakhala mafunso ambiri mwinanso sungazimvetsetse. Ndiye Solomoni ananena kuti muzindikire chinthu ichi, nthawi zina ukangochotsa Mulungu m'moyomo zinthu zambiri suzimvetsetsadi, koma ukayikapo Mulungu zinthu ziya zimamboveka, zimamba kumvetsetsa kuti kodi zinthu zoyenera zitere, zinthu zoyenera kuzitere chabwino. Ndiye toneni buku limene la Mlaliki makamaka kukhalitsa pofuna kuona fundo zitatu zimenezo zimene Solomoni anazifotokoza buku limeneli la Mlaliki. Choyamba chapter chake cha 8 verse yake ya 1 anafotokoza kuti ndani akuga nzeru, ndani adziwa tanthauzo la mawu, nzeru ya munthu iwalitsa nkhope yake, kuduwa kwa nkhope yake ndi kusanduka. Ndakunena kuti chinthu chofunikira chimene mwene zina mmetopita kumusiku ndi chinthu ichi, mukudziwa kuti nzeru ya munthu imawalitsa nkhope. Kuti munthu ali ndi nzeru sizimatanthauza kuti umayona nkhope yake yowala ngati papayi. Koma chimene afuna kunena ndi chani, anena kuti munthu ukakhala ndi nzeru zimakutsogolera, zimapangitsa kuti pamaso pakopa pakhalepo kuti ukamapanga ziganizo, ukamaona kumene upita udzipanga mwa nzeru. Chifukwa kuti m'mutu mwakomo mukudziwa kuti ndikapanga chiganizo ichi chindipezetsa mavuto awa, ndikapanga chiganizo ichi chindibweretsa mtendere uwu. Ndakunena kuti ndi chinthu chofunikira kuti munthu akhale ndi nzeru. Ndi pamene amafuna oyamba kufotokoza fundo yoyamba kuti ndi bwino kudziwa atsogoleri athu komanso kumvera atsogoleri athu, oyamba ndi fundo yonena kuti koma inu anthu inu mukudziwa kunena kuti nzeru imawalitsa njira kapena nkhope. Munthu akakhala munthu akamapanga ziganizo zolakwika ndi zambiri zimampezetsa mavuto. Munthuso akamapanga ziganizo zolondola zimamuthandizira. Ndakuti kudziwa kukhala ndi nzeru ndi chinthu chapamwamba. Pa verse yake ya 2 ndi 3 anakambaponso kunena kuti nditi sunga mawu a mfumu
makamaka nkulumbira Mulungu. Usakangadze kunchokera, usaumilire kanthu koyipa, pakuti iyeyo amachita chomwe chinkomera kapena chomwe iyeyo chinkonda. Ndakunena kuti chinthu chofunikira kuzindikira ndi chinthu ichi. Pakakhala mfumu, pakakhala tsogoleri, umafunika uchenjere. Uchenjere bwanji? Chifukwa mtsogoleri uja akunena kuti amapanga chimene iyeyo chimukomera. Ndakunena kuti uzindikire chinthu ichi. Ukakhala ndi nzeru, imaonetsa nkhope yako. Ndi ukakhala pansi pa ulamuliro wa munthu, udziwe kunena kuti kodi munthu ndikhale naye bwanji. Ndi kudziwa kukhala naye kwabwino ndi munthu kuti uyenera kukhala ndi nzeru. Ndi chifukwa kubweretsa fundo lero kuti muzindikire chinthu chimenechi. Makamaka tiganizire za anthu amene ali pa ntchito. Munthu amene ali pa ntchito ndi kuti amakakamizidwa kunena kuti atsatire lamulo la bwana ake. Mwachitsanzo mwina munthu akakhala kunena kuti agwira ntchito kaya mboma muli malamulo. Wakhala kugwira ntchito kaya pakampani pali malamulo. Kaya upanga business pansika pali malamulo. Ndi malamulo aja amene agwire ntchito ndi akuti weyenga uli pamalo pamene pajodziwe kunena kuti amene ali pamwamba pangayi amaganiza bwanji. Chifukwa usaiwale kuti akuti munthu amene ali pamwamba kwa amapanga chinthu chimene iyeyo chimukomera. Ndizimene timazoonanso buku la Roma chapter 13 pamene Paulo amalembera Khristu aku Roma amalimbikitsa kufunika kumvera boma. Kuti bomatu anayikani Mulungu. Sanangoyika popanda mwachabe. Mulungu analipatsa lupanga ndipo lupanga sanalipatse mwachabe. Komanso boma lomwe limamuyimikira munthu akachita zinthu zabwino, komanso akapanda kuchita zinthu zabwino limampezetsa mavuto. Ndi chifukwa Solomoni mbuye muja kuti choyamba ukhale ndi nzeru komanso ukumbukire kunena kuti uwadziwe atsogoleri ako. Chifukwa mtsogoleri ndi munthu amene amapanga chinthu chimene chimukomera iye. Komanso pa vesi imeneyi wakambapo chinthu china chimene chili chosangalatsa kwambiri komanso chimene chofunikira kwambiri kunena kuti sunga mawu a mfumu makamaka nkulumbirira Mulungu. Ndi zambiri munthu akamayamba ntchito amamuuza pa ntchito pano mufuna ntchito iyi tikulembani koma mudzakwanitsa izi umene ayi adzakwanitsa. Komanso mmene tsanzo yamwe timachiona president akawina akamamulumbiritsa, komanso nduna akamazilumbiritsa, kaya ma MP akamalumbiritsa. Pamakhala zinthu zosiyana-siyana zimene ndi akunena kuti ukamayambanso pa ntchito ukapezana ndi atsogoleri udziwe kunena kuti makamaka nkulumbirira Mulungu. Mawu kulumbirira Mulungu afuna kuti zoti kuvomereza kuti udzasunga lamulo pa ntchito paja, komanso dziwe kunena kuti lamulolo ngakhale uvomekeza kwa bwana wako uvomekezanso kwa Mulungu. Chifukwa Mulungu ndi amene anayika maulamuliro. Ndi akutiuza kuti ichi uchizindikire chimenecho, ukhale ndi nzeru zimenezo, uwadziwe abwana ako, komanso udziwe kuti ulokozeka kupanga zinthu zoyenerera pa ntchito paja. Vesi yake ya 3 anapitiriza kunena kuti usakangadze kunchokera, usaumirire kanthu koyipa, pakuti iyeyo amachita chomwe chinkomera. Usakangadze kunchokera. Afuna kutipatsa chithunzi chonena kuti pala anthu ena nthawi ake mwayiwala kuti malembedwa pa ntchito, mwina popanga ziganizo mangopanga ziganizo zosakhala bwino, kunyanyala kuchoka. Ndasiya ntchito yanu zidzabweranso pano. Nakuti usaiwale chinthu chimenechi. Munthu amene uja akozopanga china chimene chinkomera. Mwina ena taonapo mayiko amene azitsogolerake amene amadziwika ngati madiktera. Nthawi zambiri munthu amene ali mtsogoleri wa ulamuliro wamphamvu wachoncho kapena wa diktera kungopanga chinthu chosemphana mpang'ono kuti basi ine ndachokapo pano amata kuti mwatero okay chabwino kenako pamawa umapeza mavuto. Akhoza kukupha kumene, akhoza kukumanga chifukwa cha chiganizo chokhachi chawapanga chija. Ndi chifukwa kunena kuti atsogoleri anu mwadziwe kuti kodi atsogoleri angawa ndikapanga chonchi zindibweretsera zabwino, kuti ndikapanga chonchi zindithandiza, kuti ndichite njira ndinu wanji kuti zipakhale mtendere pamudzi pano kapena pamalo pano. Ndayi zino timakumbukira bwino ambiri mwina tikamaona nkhani ya David ndi Uriya. David atagona ndi mkazi wa Uriya anamwitanitsa Uriya choko nkhondo kubwera umuzolipira nyumba kwako. Uriya anazembazemba sanapite zimene David sizinamusangalatsa. Ndi David anachita anapanga chimene iye chinamukomera. Chinamukomera ndi cha mwike Uriya pamene nkhondo yavuta kwambiri ndipo Uriya anafa. Ndakutipatsa izo kuti tiyeni tisaiwale zimenezi. Kodi atsogoleri athu tichite nawo bwanji kapena tikhale nawo bwanji? Pa vesi yake 4 ndi 5 anapitiriza ndithu kunena kuti mafumu ali ndi mphamvu. Pa vesi 4 akunena kuti pakuti mawu a mfumu ali ndi mphamvu ndipo ndani anganene kwa iye kodi uchitiranji chiyani. Vesi 5 wosunga chilamulo sadzadziwa kanthu koyipa ndipo mtima wa munthu wanzeru adziwa
verse 5 ndipo mtima wa munthu wanzeru adziwa nyengo ndi maweruzo. Ndakunena kuti musayiwale kuti mawu a mfumu ndani amene angafunse mfumu kapena angafunse mtsogoleri kuti muchitiranji zimenezi muchita ukozokhala ndi nthawi yofuna kufunsa zimenezo koma ambiri sitingafunse chifukwa munthu uja alipo momba pathu kuti upitiriza kufunsa zambiri akuti akulu chokani mponi pano chifukwa ndi chani ali ndi mphamvu. Ndakunena kuti koma china chimene anayankhula kwambiri chinthu chosangalatsa kwambiri pamene panayankhula kunena kuti chani tiye ndibwerezesa ananena kuti pakuti mawu a mfumu ali ndi mphamvu ndi ndani anganene ali ndi mphamvu ndi ndani anganene kwa iwe kodi uchita chiyani. Wosunga chilamulo sadzadziwa kanthu koyipa ndipo mtima wa munthu wanzeru adziwa nyengo ndi maweruzo. Akunena kuti koma mtima wa munthu wanzeru amadziwa nyengo ndi maweruzo. Sungafunse president wako amene ali ndi mphamvu kuposa kuti president wezo sindikugwirizana nazo ine muzipangiranji mwina ukozokhala ndi nthawi imene yofunsa koma kuti nthawi imene ukozokhala nayo ngati mtima wa munthu wanzeru udziwa nthawi yake kapena nyengo yake yoyenera kufunsa zimenezo. Pali nthawi zina zimene munthu ukozonena zinthu zoona kapena ndi zinthu zabwino koma unena nthawi yolakwika. Ndakunena kuti munthu wanzeru kuti akhale bwino ndi atsogoleri ake amayenera adziwe kuti ndiyankhule nawo atsogoleriwa izizi ndingayankhula nawo nthawi zanji ndingayankhulane nawo bwanji chifukwa zimatengera mtima wanzeru ukozoona kuti tsogolo langa amene pali pano izi ndikozoyankhula naye kapena izi sindingayankhulane naye. Komanso pamene akamva za nyengo afuna kuti pazathu zoti zofunika munthu wopirira chifukwa nthawi zina zimachitika kuti ufuna kuyankhulana ndi munthu koma upeza kuti munthu sali mwina mmene aonekera kuti simungayankhulane umazisiya sikunaso pita kopeza kuti sizingayankhulane sikunaso pita ndakuti zimafunika kupirira zili ndi nyengo. Ndakuti atsogoleri athu tiadziwe ndipo ukafuna kuyankhulana nawo uyankhulane nawo ike mtima wanzeru zoti kodi nyengo iyo yoyenera kuyankhula nawo kapena nyengo iyo yosayenera kuyankhula nawo ngati iyo yosayenera ndichite chani. Ndakuti tiyenera kukhala opirira chifukwa nthawi idzafika ndithu imene tidzayankhulane nawo. Ndi fundo yoyamba imene akunena Solomoni ndiye kuti adziwe atsogoleri anu osanyanyalira ayi osaonetsa mtima wamakani ayi chifukwa iwo ali ndi mphamvu kuposa inu. Komanso mudziwe kuti ukadziwa atsogoleri ako udziwe nthawi yabwino yoyankhulana nawo pakakhala zofuna kuyankhulana nawo. Chachiwiri chimene ananena Solomoni tikuchipeza pa vesi yake ya 6 mpaka na vesi yake ya 13 tikupeza akunena kuti munthu amene ali ndi mphamvu kandi mtsogoleri koma amene akugwiritsa ntchito mphamvu pozunza azake adzalandira chilango. Anthu ambiri titapatsidwa mwayi onena kuti tiye tisankhenso mtsogoleri pa mpingo kandi pa mudzi kandi pa boma ambiri tikozokhala ndi maganizo osiyanasiyana ena akuzonena ayi mweyi ena akuzonena kuti ayi ite tizindeni ambiri tikozonena maganizo osiyanasiyana pa zifukwaso zosiyanasiyana. Koma Solomoni akunena ngati mtsogoleri athu alipo amene akutipanga nkhaza ndi akutilimbitsa kuti ati kakunena kuti tisade nkhawa koma kwambiri chimene afuna kunena chonena kuti tidziwe kuti tsiku lidzafika limene nayenso adzalandira chilango. Tikakamva za chilango ndi chinthu chimene anthu ambiri sitimafuna kuti chitipeze ife koma mwina timafuna chitapeza ena. Ndi koma Solomoni akunena kuti ngati munthu ukulanga azako pa level ina iliyonse nawenso zidzafika nthawi imene nawenso udzalangidwa. Vesi yake ya 6 akunena kuti pakuti kanthu kalikonse kali ndi nthawi yake ndi chiweruzo chake popeza zoyipa za munthu zinchulukira. Akuti china chilichonse chili ndi nthawi yake komanso chilichonse chili ndi chiweruzo chake. Pamene ndili mtsogoleri ndizunza azanga ine ino ndi nthawi yanga kuti ndizunza azanga koma ndisayiwale kuti nanenso udzafika nthawi nanenso ndidzazunzika. Tikamaona buku la Daniel timapezapo nkhani ya munthu wina Nebukadineza mfumu ya Babeloni. Anali munthu wamphamvu kwambiri anazunza ana Israeli komanso anazunza dziko lonse lapansi koma inafika nthawi yoti azunzike naye anakafa ngati chinyama cha mtchire kumadya udzu kumagona mamame tsitsiso losapesa ungooneka ngati wamisala. Nthawi yake inamfikira. Ndakunena kuti ife amene tikugwira pansi pa anthu amene tiwadzobwinira atsogoleri athu tiwadziwa zimene amachita tisade nkhawa. Idzafika nthawi imene nawonso adzalandira chilango. Mwina ndino amene muzunza zanu nanunso kuti nthawi yanu idzafika imene nanunso mudzalandire chilango. Pa vesi yake ya 7 akunena kuti ngakhale nthawi inayikidwa koma vesi 7 akunena kuti pakuti sadziwa chimene chidzakhala
pakuti ndani angamuze nthawi yakuti chidzanchiridwa. Akuti tsopano chinthu china chimene amene achiganizire munthu chinthu ichi, palibe amene amadziwa kuti chilangochi chidzafika liti. Ambiri pamene tili ang'onoang'ono timalakala takhala adokotala, apolisi, mapresidenti, ambiri timatchula zinthu ngati zimenezo. Koma wakula tsopano makakumana ndi zinthu zina. Mwinanso ambiri sitimaganiza kuti ine basi ndimafuna nkadzakula ndzakhala ozunzidwa ine. Ayi. Kapena amafuna nkadzakula ndzakhala ozuza. Palibe amene aganiza koma chifukwa cha nthawi ndi nyengo zinthu zimafika choncho. Ndakunena kuti nanunso mudziwe kuti mmene muzunzira inu anzanu nthawi yanu idzakufikirani. Palibe amene amabadwa kumakula kuti iwe zidzazunza azako iwe. Ayi. Koma mayamba uzunza azako nthawi yo ikafika. Nawenso nthawi yoti udzazuzike ikufika. Si lero mwina simawa koma nanunso mudzayipeza. Ena ziko zopezeka osayipeza mwina nthawi imene yosafikira ali ndi moyo pa dziko lapansi pano koma kwinako akazunzika ndithu. Ndiye mlembi akunena kuti izizi zidzafika ndithu ngakhale nthawi iyo ifeyo sikudziwika. Pa vesi yake 8 kuti kulibe munthu ali ndi mphamvu yolamulira mzimu yakulamulira mzimu yakutsekereza mzimu, ngakhale mphamvu tsiku la imfa. Mu nkhondo umo mulibe kumasuka, udiwo sudzapulumutsa akuzolowerana nawo. Akunena kuti palibe munthu akhoza kapena palibe munthu amene ali ndi mphamvu yopangitsa kunena kuti yorangayimitse mzimu kapena lingafotokoze choncho. Munthu akhoza kukhala ndi mphamvu yozunza anzake koma alibe mphamvu pa mzimu kapena pa moyo. Tikakamba za mzimu chimene afuna kunena pa ndi chani? Yesu anafotokozapo buku la Mateyu kunena kuti zimatheka anthu ena akhoza kupha thupi koma sangaphe mzimu. Ndiye kumbali ya munthu akunena kuti palibepo munthu amene ndi mphamvu ya mzimu. Pali anthu ambiri masiku ano amene timati awa sindafuna awa basi atangochoka pano ndisindifuna waonanso. Nzoona ikhoza kukhala msomo wafuna waonanso. Koma lomwe kuti mwapanga chinthu chiwembu choyipa afa koma kuti mulibe mphamvu pa mzimu. Komanso china chimene akufuna kufotokoza ndi chonena kuti ifeyo pokhala anthu tizindikire Mulungu ndi amene ali ndi mphamvu. Mulungu ali ndi mphamvu pa zonse, pa mzimu komanso pa thupi lathu. Ndakunena kuti inuyo amene muzunza zanu mukozonena ngati muli ndi mphamvu koma kuti muli ndi mphamvu pa mzimu wa munthu, muli ndi mphamvu pa moyo wa munthu inuyo. Munganena kuti munthu yakapye munthu yasakapye inuyo. Simunganene zimenezo fa mulibe mphamvu imeneyo. Ndakuti mukamazunza zanu mudzidziwe kuti muli ndi malire koma Mulungu alibe malire. Ndipo pesa Mulungu alibe malire kuti inu amene muzunza zanu nanunso mudzazunzidwa. Vesi 9 anafotokoza zinthu zina zimene zizomvetsa chisoni koma nzoona. Pala anthu ena chifukwa cha ulamuliro wa mphamvu umapweteka ena. Vesi 9 tiimve ngati mwina nthawi zina ndikamabwerera buku la Chipanganonso chakale chomwechi pa buku la 1 Mafumu chapter chake cha 12 verse 12 umatsika musi. Panapezeka kuti inafika nthawi imene Rehobowamu anali mfumu. Ndi anthu angadandaula bambo ako amatiphinja ndi malamulo, bambo ako amatere, kodi sizingatheke kuti kuthandizako. Iye anati okay ndakuvani. Ndakafunsa akuluakulu amene akulira ntchito bambo ake anati koma ndofuna kuthandiza. Ukafunsa anyamata zake iye ayi onjezana amene wazimene bambo ako amachita muonjezere pamenepo. Ndi Rehobowamu anatsatira zimenezo. Anthu kuzunzika. Ndakunena kuti ndi zinthu zomvetsa chisoni kuti pali anthu ena amene apweteka da zawo powalamulira molakwika. Ndi Solomoni sakutsutsa kuti sizwe zimachitika ndithu. Zimachitika koma akunena kuti sayiwale kuti anthu ali ndi mphamvu pa zinthu zina koma pa zinthu zina alibe chani? Alibe mphamvu. Vesi yake ya 10 pana vesi yake ya 13 anapitizanso kufotokoza kuti anthu adzalangidwa ndithu tisakayike. Pa vesi mama ka 12 tulenge vesi 12 akunena kuti angakhale wochimwa achita zoyipa zambirimbiri masiku aje ndi kuchuluka koma ndidziwitsadi kuti omwe aopa Mulungu naona pamaso pake adzapeza bwino. Vesi 13 koma oyipa adzapeza bwino ngakhale kutani mpitsa masiku ake ngati nthuzi chifukwa saopa pamaso pa Mulungu. Vesi 14 mama ka vesi 13 imene tilekezerayo. Chimene akunena apa akunena kuti chani? Pali zinthu zina zimene anthu timene tikumbukire. Akunena kuti opa Mulungu adzapeza bwino koma amene saopa Mulungu akuti pamapeto pake padzakhala zovuta.
Ndiye chimene afuna kunena choti inu musade nkhawa ngati mukuzunzika koma muopa Mulungu. Petro anazifotokozaponso zimene zizi mu Chipangano Chatsopano buku la 1 Petro. Pamene amalembera akhristu amalembekitsoni chinthu chofunika kuti inu akhristu muzitha kukumbukira kupereka ulemu kwa atsogoleri anu, komanso Paulo anafotokozanso mu Roma chapter 13 muzitha kupereka ulemu kwa atsogoleri anu. Chifukwa chake nchani zizo zili zofunikira? Munthu amene saopa Mulungu ukozooneka ngati uvutika moyo uno koma udzapeza mtendere. Munthu amene amaopa Mulungu akozooneka zozunzika moyo uno koma adzapeza mtendere. Koma munthu amene saopa Mulungu akozooneka ngati asangalala moyo uno koma kodi mapeto kwake adzapeza chani? Ndipo mapeto kwake akumaliza kuti musade nkhawa. Ngati alipo munthu amene akupanga mazunzo pa zake, nthawi idzafika ndithu nawonso adzalandira zimenezo. Fundo yachitatu imene anayifotokozanso buku limeneli ndi fundo imene tikupezanso kuyambira vesi yake ya 14 mpaka vesi yake ya 17. Vesi 14 akunena kuti pali chinthu chachabe chimachitidwa pansi pano, chakuti alipo olungama amene aona zomwe ziyenera ntchito za oyipa, ndipo alipo oyipa amene aona zomwe ziyenera ntchito za olungama. Ndinati ichinso ndi chabe. Vesi akunena kuti pali chinthu china chimene nenso moyo mwanga muno ndono kodi zinthu zimene zizi bwanji? Akuti alipo anthu amene ali olungama koma akumana ndi zinthu zimene opeza munthu amene ali osalungama. Aliponso anthu amene ali osalungama amene koma akupeza zinthu zimene opeza munthu olungama. Ndi chinthu chachitatu buku limene gawo lachitatu limene Solomoni akunena kuti tiyenera kuti tisachotse Mulungu pofuna kupeza tanthauzo la zinthu. Fundo iyi inabwera chifukwa chake ndi chani? Zimene wanena ma verse 14. Verse 14 wanena zinthu zisizoyenda mmene zimene oyendera. Munthu akakhala kuti ngosalungama amene opeza mavuto iye amaganiza choncho. Munthu akakhala olungama amene opeza mtendere. Koma zimene zoyendera pa dziko pano zatembenuka zinthuzo. Olungama akuoneka kuti akusangalala, amene akuoneka kuti olungama akuvutika, koma osalungama akuoneka kusangalala. Ndiye Solomoni akuti zinthu zimvetsetsa chochitika ndi chani kuti zinthu zimenezi zikhale moteromo. Ndikuti nzovuta kumvetsetsa ndithu kwa maganizo a munthu. Zikokhala zovuta ndithu zotheka. Chimene afuna kunena zimachitika nthawi zake munthu amene ali olungama. Mwina akuvutika, kuvomekeza kuti ine sindingabe, kuvomekeza kuti ine sindingaphe munthu, kuvomekeza kuti sindingapange zinthu zoyipa izi, akuvutika ndithu mmoyo uno. Koma kwapeza anthu amene ali osalungama akutha kuba ndalama, kusokoneza zinthu zambirimbiri. Chifukwa akupanga zimenezo akuoneka kuti apeza mtendere. Ndi zimene Solomoni amaona kuti zinthu zikuyenda bwanji akuluakulu. Zoyimitsa mutu ndithu. Koma anapitiriza ndi kunena kuti chani? Tisayiwale pa vesi yake ya 15 zimene akunena kuti pompo ndinatama kusekaseka pakuti munthu alibe kanthu kabwino pansi pano koma kudya ndi kumwa ndi kusekerera, ndi kuti zimene zidzakhalebe nazo mvuto lake masiku onse a moyo wake umene Mulungu wampatsa pansi pano. Chinthu chimene akunena chakuti ataona zonsezi kuti zinthu siziyenda bwino kenako anakhala pansi nkono kuti popeza zinthu zisizumveka bwino, mwina ineyo ndingopanga zimene zindisangalatsa basi. Ndidzisangalala ine chifukwa ndikatengera zimene anthu awo akuchita thingi zindizunguza mutu, koma ine ndingokhala mmene ndili mukusangalala zimene ndili nazo. Chifukwa ndikati ndione awa nkono adzagawa aone kuti ali ndi moyo wabwino. Ndanaona kuti zimuzunguza mutu koma bolani iye akukhala. Pomaliza pa chapter chimene verse 16-17 anatipatsa yankho labwino. Verse 16. Pompo ndinapereka mtima wanga kudziwa nzeru ndi kupenya ntchito zichitidwa pansi pano, kuti anthu saona tulo konse ndi maso awo ngakhale usana ngakhale usiku. Pamenepo ndinaona ntchito za Mulungu ndi kuti anthu sangalondole ntchito zochitidwa pansi pano, pakuti angakhale munthu ayesetsa kuzifunafuna koma sadzazipeza. Indetu ngakhalenso wanzeru akati ndidziwa koma adzalephera kuzilondola. Akuti ataona zonsezi anamaliza ndi fundo iyi. Anakhala pasi ngono kuti zinthu ndikuziona kuti sizoyenda bwino chifukwa ndikuponya chinthu china chake. Anaona kuphonya chani? Akuti chimene anaona kuphonya nchakuti
anayiwala kuti zinthu za mulungu zovuta zilondoloza bwino. Ndi mapeto akanapanga chiganizo choti chani, ndisachedwe ndi nzeru zanga koma ndingolondoloza zimene mulungu anayika. Munthu ukangochotsa mulungu pofuna kupeza tanthauzo la moyo uno udzazunguzika mutu, chifukwa udzaona kuti awa akusangalala ine sindikusangalala ndi palifua chani choti ndizipemphereranso mulungu ukhoza unapomaganiza zimene. Solomoni ananena kuti ukangochotsa mulungu usokonekera. Nkhani yayikulu iliponena kuti tikafuna kupeza yankho la zinthu tisayiwale mulungu, tisayiwale kuti mulungu alipo, tisayiwale kuti mulungu amapereka mayankho a zinthu zonse. Tikangochotsa mulungu kusokonekera kulipo. Ndi mlembi akunena kuti ndifuna mumvetsetse chimenechi mu chapter chimenechi. Udziwa atsogoleri ako. Chachiwiri, onse amene azoza zawo adzapeza mavuto. Chachitatu, ukafuna kupeza ukamene ukachotsa mulungu tanthauzo la zinthu zambiri moyo muno sungalipeze. Chifukwa kaganizidwe ka munthu ndi kaganizidwe ka mulungu ngovuta. Mulungu anayika kale dongosolo lake limene simungalilongosole bwino. Koma tisayiwale mulungu. Osati kuti tipange choyipa chifukwa choti azathu apanga choyipa nkusangalala kuti ayi. Chongofunira chakuti tikumbukire kuti mulungu alipo ndipo mulungu anayika dongosolo lake. Dongosolo lake lidzakugwera lino. Chifukwa kuti zonse zili ndi nthawi. Izi zimene Solomoni ananena m'buku la Miyambo, m'buku la Mlaliki chapter chake cha 8. Pamene Solomoni akufotokoza kufunikira konena kuti munthu adziwenso pamene akhala pamoyo wa tsiku ndi tsiku. Pa programu ya lero mene ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe, tikumbukire programu imene amatipatsira ndale Longwe School Bible Studies Longwe Mitundu. Mwina tili ndi funso kapena ndimanga mapulogalamu amene tikuzopeza pa tsamba lathu la pa YouTube kuyang'ana Longwe School Bible Studies, komanso mukhoza kutipeza ngati muli ndi funso pa nambala iyi 0822766018. Tikatha kutumizirani phunziro komanso maphunziro ena osiyanasiyana. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse. Amen.